Sige, sige. Dito ka po ka dyan. Open. So, may sabi daw. Happy birthday. Ano ba? Ang sabi? To Sarah, happy birthday from Ninong As. AJ. AJ. EJ. Nakakala ko As. Ano mo talaga? Ashin. Okay, okay. Open. You can do it. Sige, sira mo lang. Sige, okay lang yan. Cover lang yan. Alam ko na. Oo, sakto. Meron ka ng card. May car ka na. Laki! Laki parang car ng bilog. What will you say? Thank you po, Ninong J. AJ. Nice. AJ. Ay, AJ. Thank you po, Ulit. Ninong AJ. Ulit. Diba? Takas mo. Uy, try natin po. Mamaya na, later ang try. Later ang try. Tabi mo na ulit. Baba mo muna. Thank you ulit. Wow. Thank you po, Ninong J. AJ. AJ. Thank you po, Ninong AJ. Abi. I love you. Wow, ang Next. bigat. Ah. Oh, ito. Alasing ko daw. Asikaso yung Joe. happy. Zero Cyril. Happy Wala ka dyan. ano yun? B. Ah, Ray. ano na ngayon? PD. Ray. Ray. Tito Ray. From Tito Ray. Wala ka dyan. From Tito Ray. M-H. Ay. MH. N. M. Wow, H&M. Open it. M. Okay. Hoy! Open na, open. Ay, Ma! Baka naihi ka dyan. Baka nag-isisita dyan. Oh, parang shirt, oh. Uy, Short nga. Wow. Parang short of short nga. Boom. Ba't ganyan? Boom! Boom! Sahur! Okay na. Happy sila yun. Pagtapos. Thank you muna. Thank you po. Thank you po, Tito Ray. Tito Ray. Ganda ko na, oh. Next. Ato, Dami niya. Sige. he can happy birthday. Aisen. Happy birthday to me. Bakit ganun? Nag-7 ka lang. Di ko alam kung anak ka na eh. Kasi happy to me. Yes, Yes. tama. Yes. Happy. Oh, ano to? Parang totoy. Dinosaur. Wala ko itlog. Itlog ng dinosaur. Ano? Papuha ka ni Ganun Eddie. mo. Wow! Laki naman. Parang Saints ni Kyo Calvo. Hindi na Thank you po kay Adam. Adam and Sen. Thank you po Adam sent birthday. Okay na, okay na. Next. Next. Wait lang. Hagis. Kulit Hagis na. Yeah, hagis na. Dami ko na bago sa'yo. Next. Oh, wala na. Yan pa, sige. Yan pa, yan pa. Cyril. Happy birthday to Rick Truck. Tito Eric. Ito, Tito Eric. Tito Eric. Yung nandito sa upstairs. Sila yun. Yung friend ni Tito Edward dyan. Ah, Okay. Oh, Oh. harap pa dito sa camera. Harap pa dito, hindi na makita. Iikot pa nga siya eh. ano to? Parang Sonic? Parang Sonic. Oh, Sonic the Hedgehog. Oh, galing. Wow. I-boklat mo. Yan. Wow! Oh, jacket. Sonic! Hedgehog! Long sleeves. Oh. Tsaka Sabihin mo, ano? sabihin mo. Shadow! What will you say? Thank you po, Tita Edward. Eric. Tito Eric. Wala na dito, Thank you Eric. po, Tito Eric. Wala na si Tito Eric. Kala ko si Tita Edward yun. Next. Yung kasya sa size ko. Parang si Mama. Yung isa sabi niya kasya sa kanya. Tanggalin mo na yung jacket niya. Limit na siya eh. Sige, Tapos okay. na ako. Tapos na kami. Sige, next. Yan. Babe, wala. Kaya, Open mo na kahit walang. ako, meron. Oh, ayan. Happy 10th birthday, Siren from Ninang Rosanne.
Roxanne. Sabi. Ano pangalan? Roxanne. Ano yung Roxanne? Roxanne, name. Oh. Wow. Ayun. Roxana kasi. Roxana. Roxana. May ikasi. May ikasi. Oh, may laki na bottle. Uy. Oh, hi! May capybara, favorite pet ko. Huh? Hi, wow. Tsaka, bakit may pang girls dito? Hindi yan pang girl. Sabihin ko. Pang boys yan. Sabihin Yung ko. color, yung Kurumi kasi. yung pencil. Oh, wala na. Oh. Meron pa oh. Oh. Tatlong model na ganun. Sabihin ko, bakit may pang girl? Oh, thank you. Thank you po, Ninang Roxy. Di ko alam yung pangalan. Roxanne. Roxanne, thank you po, Ninang Roxanne. Kala ko Ninang, Ninong. ninang. Five. Oh, yan. Oh. Flying support. Planet support PE. Friendship support TPA. Oh. Alam mo na, kanino galing yan? Kay mama. Mama. Oh, Open mo, sige, open. oh, ano, oh, dali. Oh, pakita mo na. Ito, parang yellow. Oh, oh, ilan nyo? Oh, Parang green na Oh. yellow. oh, sige nga. Wow. Ang dami mo. Parang kay Kaya Kalbo. Oh. Kapag gumadaan, meron pang shirt, so parang ni Kuya Albo. Ayan. Thank you ka naman. Oh. Thank you po, Mama. Yeah. Ngayon, di na ditali. Oh. Kala ko, ninang Mama. Oh, Dito ka kasi nanonood kami ng mga... si Papa, oh. Ano yan? Dito na si Papa. Ayan na yung regalo pa ice cream, ha? Wala naman po pangalan. Meron dyan. Hindi pwede yan. Meron sa likod sa'yo rin. Wala na ako ka dito. Sa likod, wala. Wala ang pangalan. Oh, meron sabi, oh. Sabi. At then, ay to cereal. Ano sabi? Free candy. Candy. Yan natin, baka candy. Harap ka dito. Kumagkutsan. Naka-scotch tape ka. Ka. Yeah. Dalawa mo. Ako na. Okay lang yung ano. Ano bang pangalan? Tingnan mo yung pangalan. Ayan. Yes. May To pangalan. Kaden. From Kaden. Kaya yan, Rizal. From Ah, Kaden. may Ay, razor. gumagano din sila. Ginagano dyan, oh. Okay. Ginagano. Oh, what did you say? Gagawin mo lang yung sa'yo. Alam ko yan eh. Parang sa video. Yan na-watch ko. Oh, sige na. Oh. Okay na, iba naman. Ano to? Mamaya na. Bogay. Hello! Ninong Kay. Ay, Ninong Max. Ninong Max. Hindi ka niya narinig. Ah, hindi ka daw narinig. Wow! Check it. You know. Ano sabi mo? Hindi mo siya narinig. Binati ka niya. Ang sabi mo daw sa'yo rin? Hello. Hello, Ninong Max. Wow! Thank you po sa prize ng Tito ni Max. Tito Jollibee. Ay, Jollibee. Kala ko Tito Jollibee. Sige na. Oh. Open ka na. Lagay mo ulit sa bakod. Ito na. Lagay mo ulit sa bakod. Likod, yan sa likod. Next naman, next. Tapusin mo na lahat yan. Ano to? Kay Ninang Edel mo yan eh. Dito mo na ilagay lahat yung ano. Wala naman po. Kay Ninang Edel yan. Ninang Edel nga daw po. Alam mo na, Ninong Edel. Sabi niyo kanina. Pa. Sabi Wala ako Ninong. Wala ako Tito Edel. Lagi ka pa ano doon ako. Sino? Sinasagot ko nga tawag ko rin. Tinuturuan na pa eh. Tawa na siya ng tawa. Ang daming damit. Para hindi ka na magtali. Sabi ko mo yun. Gusto po. Wala. Hi. From... Ninang Edel nga. From Ninang Eden. Open mo. Check mo yung loob. Tita May, anong regalo sa'yo? Sarili? Yes. Naging sarili. Sir, Me, myself, and I. Wow! Ito siya sa'yo, no? Mas malaki pa sa akin. Okay lang yan. okay lang na. Wow, galing. Ganda. Lalaki pa ikaw eh. Pero, Galing. partner. Oh, Chicago Bulls. Pagmukha ni Kalbo yung ano.
Mama, thank you. Ninang Edel. Thank you, Ninang Edel, for the gift. Surprise! Hindi na pa isa sarili. Ano to? Yan, bapak na. Basahin mo ah. Kay si Ate Sem Ella. Sabi. Ate Sheila. Happy birthday, Cyril Colistri. Kulit. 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 Pangit ba yung sulat? Pangit yung sulat? Hindi ko alam, hindi ko mabasa. Magreklamo nga. Oh, ano to? Parang rock. Ay, Wow! nilararo namin to ni Kuya Cody sa old days. Okay, thank Kasi you. Sa old days. Kasi naglalaro kami, oh. Thank you, Nika. Thank you. Thank you, Ate Tita Sheila. Sheila. Old days pa kayo nilalaro din. Ito siya, Oh, wag mo nang open yan. Tita niyo. Gusto nyo na laruin. Wala. Gusto nyo na laruin. Ito. Next. Dami pa, oh. Naglalaro kayo ni Kuya. Alam niyo yung old days, pangis ka sa old days. Sirain mo na yan. Walang pangalan. Mamaya hanapin ni Daddy yung pangalan. Oh, Lego. Oh, kanino galing? Ano kaya yan? Wala. Mabahay. Kanino galing yan? Thank you ka na lang. Thank you po sa Thank nabigay. you po. Sino binigay mo mga kay Kuya Cody? Thank you po sa nagbigay. Thank you po sa bigay sa mga bata o Okay na. sino nagbagay. Ang dami nyo nang sabi. Okay na yun. Baliktad. Wala naman pangalan. Uy! Wow! Thank you rin. Wala kang pangalan? Thank you po. Thank you po. Sino nagbigay to? Thank you. Ay, ito. Ay, meron pa siya isang ganyan. From Gabi. Thank you po. Gabi. Baksa. Fortnite. Ay, kaninang Ernie. Grabe, mali din sila. Ninong Eddie. Ninong Ernie. Ah! Thank you po, Ninong Ernie. Kala ko Ninong Ernie. Ernie. Thank you po, Ninong Ernie. Yun! Kala ko Ninong Arnie. Ewan ko sa'yo. Sige na. Sa'yo, mano. Dami yan sinasabi. Ito na. Next one. Oh, yan. Abang ka. From Kyler Pickles. Kyle and Kyle and Kiel. Kayla Tita Merna? Kayla Jeron. Dito ka, harap ka dito. Harap ikaw dito. Wow, parang birthday cake. Ang birthday cake daw. Oo nga. Lucky lunch. Parang kainin. Baunan mo yan. Oh, baunan. Thank you. Thank you po, Kyler. Ay, hindi ko alam. Kyle and Yan! Chicken, tsaka Kyle. Baon niya. Oh, yan, kay Kuya Cody galing. Kay Kuya. Kay Kuya. Kay Kuya Cody. Sa'yo na lang. Na-open mo nga, open. Thank you, Kuya Cody. Thank you, Kuya Cody, sa gift. Ito siya! Ito siya. Sabagay na lang. Okay na. Next na. Oh, Jollibee. Ano sabi? Happy on ay Athena. Athena. Los Cansi 67. Wow. Sabi speaker. Bluetooth connected. Speaker ba nakalagay? Hindi. Sabi moon speaker. Wow. Moose gear. Talagang tao na yun. Ay, parang ako alien. Thank you. Thank you po, Ate Henna. Athena. At saka Henna and Athena. Oh, yun Ito. ka. Okay. Kaya ko Athena. Huwag mo kasi rin. Ano wala naman, Daddy? This one. Ayan. Ah, lakas. Parang truck. laki! Parang, Parang truck na. Sige na, open mo na. Okay, from Nining Living Life. Evelyn. Ninang Evelyn. Ah, teacher ko yun eh. Ay, alam ko yun eh. Sa school ko. Ninang nga eh. oh, yan, open mo na. Basketball. Ano yung prop? Wow.
Oh. Ikaw dito. Sino yan? Oh, may dalawa. May O, dalawa. sige na, open mo na, open mo. Thank you, Ninang Evelyn. Ninang Evelyn. Ninang? Ninang? Ninang Evelyn. Thank you, Ninang Evelyn. Dalawa kayo, kuya kayo. Okay, okay. Lalaro kami. Kapit na. Mamaya. O, dalawa na. Last one. Isa pa. Happy New Ay, Year. nabasan mo na. Sabi, from Yana. Yana and Yana. and Kuya Dre. Jerry. Kuya Jerry, kakatiyana. Saka meron pa sa taas, two siren. Baliktad. Wow! Wow. Thank you na. Thank you, Kuya Jerry. Thank you, Kuya Jerry. And Yana. Thank you, Yana. Yana and Kuya Jerry. Lahat si Tia. Alright. Ito na. Last one. Last one. Wala eh. Yung ano pa yung ampaw, Ano sabi? $25? Wala nang message. Wala kayo ano. Walang pangalan yun. Oo, ano to? Parang Raycon. Pinoy Blade. Daming baon na na. Ano to? Cars yan. Cars yan. Open mo. Atin to? Sige na, open mo, sige. Thank you po sa nagbigay. Parang ano? Kakain to. Okay na. Parang kakain. Open ano yung Open natin. ampaw lang. Wala, binigyan ka na kayo. Sabi mo, tabi mo. Ano buksan? Ayan mo, thank you Kuya Sian. Thank you. Kuya Sian. Thank you kay Kuya Sian. Yan. Thank you po. Tsaka si Tita Christy. 3, 2, 1, open. 3, 2, 1. 3, 2, 1, open. Wow! Tita. Flying car! Doon, bigay ni Makaso. Habang nandito si Parang sa atin yan. Parang O, yung kung ano. Sabi mo, thank you Tita Christy. At tsaka si Thank ano. you, Kuya Usi. Ay, Kuya Kuya. Tita Christy. Tita. Thank Wala you na. po, Tita Chris. Tsaka si Kuya Sian. Tsaka Tita Kuya. Kuya Sian. Kuya Siya.